shoppen. En dan gaan we wat leuks doen. Hallo, geweldig leuk. Ik ben hier voor het eerst. Het is geweldig. We komen volgend jaar weer. De spanning wordt te heeg als ik 82 volt terug mijn billen krijg. Dank u wel. Ik weet helemaal net wat ik zit met. Ik heb geen idee eigenlijk. Nee. Of zinkaarsen zeker. Hallo allemaal, ik ben nou in Heeg. En wat gaan we net doen? Sneupen. Ja, we weten nog net wat we verwachten.